Ей, ке прави Пати? А посебно шампон на главчето или не? Не, Мара. Јас се ставав на рака моја. Па може и на рака. На рака и само со рака. Па не плаќа. Не, бе, нема да плаќа. Много они сака. Сетка, мамина. Ајде, косјата да ми еме. Слънце, слънце, златно, слънце, слънце. Ау, се изплаши. Нищо, слънце, златно, слънце, златно. Ето. Ай, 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 ай. Ой, ой, ой. Си е цуца раката. Ой, си е цуца от водичка. От водичка. Ой, ой, ой. Но не ме пива от тази шампона. Нищо не му е, не се секира и да. Сеницата. Измена ли? Трябва да взеле косичката. Косичката може да му се дава. Ой, ой, ой. Ой, ой, ой. Е малко баба напред да те замие. Е, така водичката. Чути ли, чути? Не, бе, сака, то ни водичка, сака. Сака, туба водичка. Они цело време пливале в стомачето. Ајде, нека, нека. Како жапче, нека. Сери, да, мога си ти дрети. Дай лечите, готово, готови сме. Чиста? Там му стави, мереш температура. Постави часу рака, нека и стави. Не, цеца. Е така, айде сега овај, сликајте. Е така. Супер! Мачо! Супер! Го изведам на телето! Пиена дженцата малко. Малко така и малко само на край дженцето. Е така, со твоята рака преку не е за поминико. Е така. Чеки там дженц. Дай малко да плачеш. Не, бе, не. Они сака да се банят. Е така. Се чекай го тоа. Така, се чекай го него на... А? На него? Е така. Ето това. Това е све. Това е све. Сега ќе плаче. И че не сакат да се облекува. Не сакат. Ама да, аз мислям дека ќе плаче. Не. Не, од вода не плаче. После плачат кога веќе знаат, знаеш, неќе. Е, вак, сликай го вак.